құтырып тұрған машина. Ну, былтырғы жабағы ғой бұл, е? Иә, былтыр жабағы. Былтыр өлемін айтқан. А. Құлап осы өлемін айтқан. Бля, дүрсі жындығының ше? Наным ба? Е, біле. Жорға ма немене? Сатпаушы едім ә. Күшті. Тайгада денеси бар, жаксы кеп тур экен өзүн, э? Астин, блядь. Мына нелеси го туган? Кайсын? Э. Жөндө экен. Жок, мына денеси ири экен да, бирок анагын караганда. Мына биыл тагы бир жыл жиберсе.